Tabi ngagai semua bala peninga betemu baru begulai enggau aku Mak Lala nusi ke kitai jerita Geruda diatu nyau datai ba tusun ti ke 15. Iya nama berita kita aku ngarap kita gerai nyamai lantang senang ngibun diri enti nadai pengawa ti berat endar diau di rumah aja laban diatu balat amat covid 19. Diatu nya bisi varian baru ke sebut sida iya varian delta. Nyadi varian delta tu balat agi ah. Enda entu berupai ga sakit ku jerita tak tumu te lenyau nya. Takut meh ninga nya neh. Nyadi aku ngarap ke kitai sama nyaga diri empu enggau manah meh. Enti nadai pengawa ti berat kereja ti berat endar anang pansut tak diau di rumah aja au. Aaa ninga ke aku bejerita. Aaa bisi kita ninga jerita tu tadi nengah telefon bisi mega bala kita madah ke aku whatsapp aku madah ke sekeda nya tadi ninga duduk begelumu ba ruai. Au nama berita kita ibu nama berita kita aya aki ini bala unggal enggau semua bala kitai bala anak. Aaa kita ke bisi ninga jerita tu terima kasih laban kita udah subscribe lalu ninga ke jerita Geruda tu ari tusun ke satu sampai diatu nyu datai ke tusun ke 15. Ba tusun ke 14 kita ninga jerita tu iya nya jerita Ngelingkung. Ngelingkung tu tadi anak tuai Chabuk iya ke ngiga indu nyadi ke bini iya. Ngiga indu ngena kain sungkit tengkelang adung. Nyadi ngelingkung tu tadi lalu enda pulai anak mulai kediri lalu mati ba menua orang lalu enda pulai agi iya. Nyadi ngelingkung tu nitihka jerita ke ba tusun ti ke 14 bulih indu ika ngena kain sungkit tengkelang adung ba po ai engkeramut Sri Aman ke diatu. Nyadi diatu kitai. Deka ninga ke jerita Muan. Muan tu menyadi biak ngelingkung. Ingat kita tusun sida tu neh. Antu gerasi eh ke benama Bui Nasi. Jadi enggau Rachai, Rachai beranak ke Tadu. Aaa aku ngulang iya baru au. Rachai enggau Bui Nasi beranak ke Tadu. Tadu tu ke. Jadi enggau kitai Iban bepun cherita tu tadi ke benama Geruda. Tadu enggau Geruda bisi anak siku seduai iya ke benama Chabuk. Nyadi Chabuk tu tadi udah ke bisi anak ngelingkung seduai iya muan, Chabuk tu nurun ngayau ngagai menua Merejang di Batang Mandai kin. Enda ninga ke jaku apai iya. Kin gia ga apai iya tadu ne sigi udah madah. Tak deh dinga sida iya. Au maya tadu ke datai kia nganjung rajut enggau nyabur. Ke bendar iya ne sigi ka ngambi geruda tu meh tang geruda tu nalah ambi iya lalu ninggal ke rajut enggau nyabur. Awak ke bisi dikena chabuk pia ku iya. Chabuk tu ne ninga jaku ngayau gia ngagai menua Merejang kin nya ngujung ke iya. Empat iku sida iya. Mati magang-magang semina medan tu aja ulih mulai kediri mai berita ke sida iya. Udah chabuk ke parai, parai ngayau nadai ga didinga berita jelembai tu tadi belaki baru. Jelembai tu disebut orang Indai Muan. Udah ku nusi jerita tu baru ku ingat menua kami siti dia enda jauh ari menua ku dia ba Lubok Antu disebut orang Sungai Indai Muam. Tang nama ditu Muan Indai Muan ka tauka Indai Muam sama nya orang ke sama. Dia mega ne sigi bisi siti wong suba sebedau jalai nya uhh diruntuh ke Jepun endur orang ngaga dam hidro Batang Ai deh. Uhh bisi wong Indai Muam nya dia suba. Tang wong nya nadai agi. Di baruh wong nya bisi siti da ga wong, wong memuri. Selalu amat aku nginti dia. Tang meh nya enda nemu jerita ti ke beketu. Siti pulau dia digalau orang enda tau ditebang kayu. Aaa ku sida iya lah ke empu menua nya. Nya enda tau deka kachau pia mali nebang kayu dia. Bisi sekali petunggal aku nyu limpang enda lama au mansa endur sungai indai muam nya. Ngena motosikal dini hari pulai ari kami dia deh. Pulai ngagai rumah sida, rumah sida ga enda jauh kira bisi lima minit nganti ngena motosikal. Datai ba sungai nya muam nya tertangkap orang kaki. Iya ngena motosikal tangkap orang kaki iya. Antu meh nya. Berengkah ari sehari nya iya enda sigi enda berani pulai malam agi. Enda sigi ka beberantu gandur nya. Au anang salah pengawa. Tang taja pia aku nginti mansa menua nya keru ga pia ukai kitai minta deh. Nyadi nya aku ngelansa mimit ari pun sampai ujung tusut sida iya tu tadi awak ke kitai sama nemu sereta endur menua ke disebut Sungai Inem Muam iya nya Jelembai bini Chabu. Utai nya enda sigi bisi. Kebuah aku nyebut tu laban tu jangka aku Engka tusun ti ke penudi aku ngarap ulih ambis lagi. Aku nguji ngambis kia. Tang jerita muan tu manah agi ari jerita ngelingkung. Udah aku macha dipeda aku tadi. Uhh kitai ninga agi hau. Uhh berengkah kitai enggau jerita muan tu. Sepengudah ngelingkung tu tadi bejalai ngiga indu ngena kain sungkit tengkelang adung nitihka di dalam mimpi iya. Tinggal meh muan enggau indai iya ke benama Jelembai. Dikangau ke orang indai muan iya. Tinggal kediri-diri nadai orang agi nyengulai seduai iya. Apai iya ke benama Chabok pan udah nadai agi. Udah mati ngayau, mati ngayau lebuh sida ngayau ngagai menua Merjang di Batang Mandai din. Di menua sida iya empu, muan tu enda sigi dikangau ke orang muan meh. Tang orang menua ili orang ngangau ke muan tu Masir. Dikangau ke orang Masir nama iya menua ili din. Enda ga kitai nemu nama kebuah dikangau ke orang Masir nadai ga disebut di dalam uhh jerita tu ditulis penulis kitai nya Unggal Baling Gimong. Ari mit tu ke jerita muan tu nang sigi udah diperading ke indai iya ngulu ke orang ngayau enggau ngereja semua pengawa. Ba semua pengawa ditemu kereja iya magang-magang, mujur magang-magang dikereja iya. Ditambah mega maya nya ake iya maja nan sigi agi regas ulih ngajar iya madahka iya ngereja semua pengawa. Muan mega sama baka apai iya orang ti tau serang tau pandang tau kayau tau pulau. Baka apai Chabuk kering. Sekumbang ngelingkung ke udah ninggalka menua sida iya belelang ngiga bini, dia deh sida iya lalu ngasuh muan tu nyadi tuai sida iya nganti aki iya maja. Agi ga ngelingkung maya nya ngiga bini lalu enda pulai-pulai mejuh diau di menua orang. Enda temu dini alai. Lalu nadai berita meh tudah ngelingkung tu tadi enda ditemu sida iya idup tauka parai. Rita pan nadai didinga sida iya. Enda nemu meh kini tunga ngelingkung tu pia ku sida iya. Maya jerita tu nyadi maya nya kelia menua Batang Ai tu nan sigi mayuh dikembuan bansa Beketan enggau orang Ukit. Muan selalu maya mai orang pindah kulu mungkal menua kulu ngulih ke nyamai agi endur beridup deh laban kitai maya nya ne sigi ngemeran ke pengawa bumai aja. Tambah ga bansa Ukit enggau bansa Peketan tu enda entu bumai orang menua nya. Lebuh ke berumpang menua maya nya dia deh bala muan selalu amat sida iya betempuh belaban enggau bansa Ukit tauka bansa Beketan. Bansa Ukit enggau bansa Beketan selalu amat alah kayau laban sida muan tu tadi. Beketan enggau Ukit tu tadi enda sigi siti bansa ti betumpuk mit nadai mayuh ngachir kin kitu diau sebelah babas nadai tentu batang pengawa maka kitai Iban ke bumai neh maya nya. Nyadi sida iya semina ngiga ikan, ngiga jelu tauka ngiga buah kampung bisi ke sida iya betanam. Tang sida iya tu tadi enda bumai betanam padi. Nya ga pengawa sida iya tu maya nya. Bansa sida iya tu maya nya semina ngaga redas ti mit endur sida iya nanam pasa enggau sekeda utai tanam ke bukai. Nyadi sida iya tu kadang-kadang berumah di atas kayu. Bisi sekeda nya tadi diau di dalam lubang batu. Enda jauh ari kami dia, menua kami ke Lubok Antu ke diatu deh, bisi siti dia lubang Beketan, disebut kami lubang Beketan. Laban dia nan sigi endur Beketan. Ku sida indai nya bansa Beketan Tulang. Siku ini kami ke benama Lemina suba uhh jadi enggau Beketan Tulang. Nyadi nya meh tanda kitai Iban enggau bansa Beketan badu agi belaya bekayau pangan diri. Agi bisi lubang Beketan tu. Enti di bidik tetemu ke iya. Tang enti enda bidik nadai puas sida iya kadang ngiga endur lubang Beketan nya enda temu. Kitai pulai baru ngagai jerita Muan tu. Bisi di sekali ku jerita Muan tu matak bala iya ngayau Beketan kulu kin, kulu Batang Ai. Nama deh bala nembiak iya pan sama setuju nitihka penemu Muan ke deka ngayau ngayau Beketan ngagai ulu Batang Ai. Siku ari tuai Beketan maya nya benama Pilai. Nyadi Pilai tu enda siku udah nemu iya. Nemu Muan tu deka ngayau sida iya. Pilai mega sigi nemu Muan tu enda sigi mensia ti kering. Tak jarang rumbau amat kayau Muan tu ku jerita. Nya meh ngasuh Pilai tu tadi chukup takut amat. Ari nya, sebedau bala Muan datai ngayau sida iya, dia deh Pilai tu tadi lalu ngiga akal iya. Nama enda akal iya lagi neh. Lagi kitai ninga. Udah semua sikap, udah semua siap, dia deh bala Muan tu pan lalu sedia. Mupuk mansang ba kayuh kulu kin ngulu batang ai laban deka ngayau Beketan. Iya nya rumah Beketan ke betuai ke Pilai. Tak bedau datai ba rumah sida Pilai tu bala Muan. Dia bala Muan tak dipa bala sida Pilai. Sebedau sida Muan tu datai ngalah ke rumah sida iya. Nama ne tekenyit amat bala sida Muan tu tadi. Sida iya mimit nadai nyangka bala Pilai tu tadi nyu ngansak sida iya. Au nyu dulu ngipa sida iya. Bala sida Muan ke agi bekayuh mudik kulu nya tadi pan lalu terjun. Terjun ari perau lalu ka ngelaban bala sida Pilai tu tadi. Tang sebedau sida iya sempat datai ngelaban sida Pilai tu tadi, dia deh Pilai ketuai Beketan nya tadi lalu bejaku ngasuh sida iya ngenung tebelenga. Ku iya bejaku munyi tu. Oh ni deh muan, ni deh muan. Anang kitai bamuk ngelaban pangan diri. Manah kitai betampil diri sama diri. Pia ku Pilai bejaku ngangau ke Muan tu tadi. Dia deh Muan lalu nyaut. Iya mekeni jaku ditu deh, mekeni ku kitai tu betampil deh. Pia ku Muan bejaku enggau Pilai. Oh enda pia Muan. Nyadi aku bisi anak umbung, nyadi anak umbung ku nya meh ti tau jadi enggau dik. Pia ku Pilai bejaku. Bejaku enggau Muan enggau bala sida bukai ke udah sedia deka nyerang ka ngelaban bala Pilai nya tadi. Nitihka jerita, Pilai tu bisi bini ke benama Pirak. Nyadi iya enggau Pirak tu tadi bisi siku anu umbung ke benama Ngayan. Nyadi Ngayan tu ku jerita bajik anak umbung iya tu tadi. Nyadi anak umbung iya tu tadi digaga ke meligai ba siti puchuk kayu. Iya nya ari ulu Nanga Bebiung mit. Anak umung Pilai eh ke benama Ngayan tu eh ke dasuh iya jadi enggau Muan tu tadi. Awak ke Muan tu tadi enda nyadi ngayau, enda nyadi nyerang sida iya. Nama deh ninga jaku Pilai munyi nya dia deh Muan enggau bala iya enda nyadi nyerang lalu ngetu berandau manah enggau Pilai neh. Nya pengujung iya. Pandai ga Pilai tu meh nya neh ngiga akal kena ngidup ke seput eh ngidup ke bala iya. Sida iya lalu besemaya ngatur muan seduai iya ngayan jadi melaki bini. Udah nya sida iya lalu ngaga entara menua enggau Pilai bentara ke sungai Bebiung Mit. Kili nanga Bebiung Mit diempu muan lalu kulu diempu Pilai enggau bala iya. Nama deh udah randau nya tadi. Enda menyadi meh sida muan tu ngayau bala Beketan. Nyu betampil, nyu jadi enggau anak pilai iya tadi. Iya nya anak umbung iya iya ke benama Ngayan tu tadi. Laban pilai tu tadi nyu ngampun iya laban nemu Muan tu enda sigi orang kan ulih dilaban. Dilaban iya alah mah pia nya tadi nyamai atak betampil beringgap enggau sida Muan pia ke runding iya nya tadi. Udah jerita sida iya ti deka ngayau ngagai Beketan kena nyadi nya tadi. Nama deh bebini meh Muan tu tadi jadi enggau ngayan bansa Beketan. Udah nya Beketan lalu pindah kulu agi ngagai ulu Batang Ai. Tang pipir sepiak kulu nanga bebiung mit nyadi ke pesaka Muan endur iya bulih bini iya nya bini iya ke benama Ngayan nya tadi. Semua buah tuai baka buah rian, buah lensat, buah engkabang, ba nanga bebiung mit nya tadi endang sigi buah ditanam beketan nya mega magang. Ika betuai ke pilai tu tadi deh. Nyau ke lama-lama muan jadi enggau ngayan mayuh bala beketan tu tadi nyu pindah kili. Nyau nyaruk nyu nyengulai kitai bansa Iban. Diau berumah panjai lalu betampil beringgap enggau pangan diri enggau bansa kitai. Nitihka jerita tu meh ngujungka bansa Beketan lalu nadai agi diau ba ulu Batang Ai. Laban sida iya tadi nyau seraput nyaruk bansa kitai Iban. Iya nya bansa kitai Iban ke bisi diau ba Batang Ai maya nya. Ini ngayan ke belaki ngugi ke muan tu bisi mai siti pemai ku jerita. Nyadi pemai tu dikumbai iya patung mayau. Iya nya siti batu ke baka gamal mayau. Batu nya mega agi dikembuan purih muan di engkaras Lubok Antu sampai ke sehari tu. Mungkin enda meh gambar batu nya neh. Ni kita orang engkaras bisi ninga jerita tu kita. Aa tu jerita aki ni kita tu. Au jerita aki muan ke jadi enggau Beketan ke benama Ngayan tu tadi. Nitih ke jerita sida tuai mega muan tu siku orang ti landik belayar. Iya kala belayar bedagang sampai ke datai di menua China din. Apu amat jauh tu. Au datai ba menua China din. Datai din, iya lalu bisi mai siti guchi. Iya nya guchi tu tadi agi diibun peturun iya ba rumah panjai ba orang Karas di Lubok Antu ke diatu. Kenu ke jerita guchi tu kelia tau nyadika penchelap rumah. Manah pemereti nyadika penchelap rumah deh. Manah nganti bisi penchelap baka tu. Rumah kitai enda angat. Kitai jarang penyakit, jarang orang parai, kitai idup ka lantang senang. Au, enti bisi penchelap ke baka tu ku aku. Gambar guchi enggau patung mayau tu tadi enda ulih digiga sida iya enda nemu bisi enda. Bala peturun iya agi ngibun guchi enggau patung mayau tu tadi. Muan mega nitihka jerita orang ke tuai, kala iya bebunuh ngelaban tuai kitai Iban Iya ke datai ari Lingga. Iya ke benama Bayung. Bayung tu kering ku cherita. Bayung tu nadai kala alai alai bemunsuh meh maya iya bamuk. Chukup kering, iya ga sikar, iya ga kebal enggai teliah Bayung tu tadi. Bisi deh sekali ku cherita, Bayung enggau Muan tu tadi betemu seduai iya. Dia seduai iya lalu belaban. Maya ke belaban nya tadi, dia deh Bayung alah laban Muan. Bayung lalu parai, pala iya lalu dipumpung Muan. Pala Bayung tu tadi agi dikembuan purih pantih Muan di engkaras Lubok Antu sampai ke sehari tu, ku jerita. Maya sida Muan tu tadi berumah ba rumah panjai ba rantau tepus ba Nanga Deluk. Dia nemu antu mati. Iya mati tuai. Sebedau iya mati, dia demu antu tadi bisi mesan ngagai bini iya ke benama Ngayan. Enda ngasuh Ngayan tu tadi nyabak. Anang nyabak ke iya. Lalu anang ngerara iya enti meda gamal iya bangkai iya nya tadi bebali nyadi mayas. Laban bangkai iya deka malik nyadi mayas lalu bangkai iya Enda ibuh danyung ke pendam baka orang bukai. Nya pesan Muan ngagai bini iya sebedau iya parai. Sekali deh ko jerita, lebuh Muan tu parai, amat ah, amat nyelai utai. Lebuh sida iya nyengai bangkai Muan eke garing-garing ba ruai maya nya, dia peda sida iya tubuh Muan te nyau berinsut panjai sereta besai. Nyulur sampai ke tempuan pemanjai iya nya tadi. Enda mukai-mukai maya nya lebuh ngayan iya nya bini Muan nyengai laki iya ke digali ke orang ba ruai nya tadi. Nemu kita nama pengawa ngayan tu lagi. Sekali meda tubuh laki iya nya tadi nyu panjai, nyu besai, nyu berinsur, nyu pansut bulu. Dia iya lalu nyerarat nyabak. Nyabak meda bangkai Muan nya tadi nyu nyelai. Nyu baka ukai gamal mensia peda iya. Nyelai besai, panjai sereta nyu pansut bulu. Au sapa ke enda takut. Ni enda nyabak tudah ngayan tu tadi. Enda nemu meh iya sigi sengaja ngerara nya tauka iya nyabak tu tadi ketegal iya takut. Engka ketegal iya takut ga kini. Ninga sabak ngayan nyu nyerarat meda laki iya nyu berubah meka nya. Dia deh tubuh muan tu tadi ko jerita nya berinsur nyadi mit baru. Au nyu enda besai. Bisi dua tiga kali tubuh muan berinsur panjai mansang baka nya ko jerita. Iya panjai besai pansut bulu. Sabak ke ngayan baru ga nyabak ga iya lalu ngerara laki iya. Meda laki iya nya tadi nyau nyelai baka utai ke enda patut nyadi. Nyau ka nyadi antu meh nya pia ku iya nya tadi. Ni enda takut tudah ngayan tu. Ukai semina ngayan aja ko jerita. Tang orang ke bisi maya nya orang ke enggau datai ngagai ruai sida iya ke nyengai muan tu tadi pan sama. Tekenyit sida iya nyuka rari sekeda meda bangkai muan tu tadi nyu panjai sereta besai nyu pansut bulu. Ih. Sapa enda takut. Aku takut meh nyawa aku dulu chechengas ngebu kediri. Kati deh ibu. Enda takut deh ibu, deh aya, enda takut deh. Sapa kitai enda takut nya. Enti nya bala aku baka nya mah aku. Enda aku meda diri baka nya. Sigi nyabek sapa enda. Nyabek meh. Nyabek tega takut nya kini au. Sepengudah dua tiga kali bangkai muan tu tadi ka bebali. Ka bebali nyadi mayas nya. Dirara bini muan empu iya nya ngayan lalu enda nyadi meh bangkai muan tu bebali nyadi mayas meh nya. Ari nya chukup maya dia da bangkai muan tu tadi lalu da nyung ke pendam iya nya ba tuchun demam ulu sungai Pangin iya ke endur buja tuai kelia. Ke munuh antu gerasi. Muan ke parai nya bisi dibaya ke orang Sarang Pinang iya ke betenggak anggup. Nyadi Sarang Pinang nya ku jerita tau disandik. Nyadi bendur tu enti kita nemu kala ninga bisi siti da jerita iya nya jerita Bujak ke munuh antu gerasi. Bendur tu ga bisi sanggup paut antu gerasi tu. Enggau bala sida tadu. Bisi udah keluar ba YouTube cerita tu tadi neh. Buja munuh andu gerasi. Tau giga kita au. Iya nya ba YouTube kaban aku empu. Buja munuh antu gerasi. Taip kita aja. Bisi kita ninga jerita nemu jerita nya. Udah beberapa bulan muan tu parai dirarung orang ba tuchung Bukit Demam di ulu Sungai Pangin. Udah nya selalu amat orang meda mayas nangkin sarang pinang ke betenggak anggup ke dibai muan maya parai suba ke baya iya deh. Orang mega bisi kala ngambi mimpi iya nya ngambi mimpi muan tu mati nyadi mayas. Lalu mesan dalam mimpi enda ngasuh purih pantih sida iya tu tadi makai tauka nginang mayas. Enggai ke ditinggang penusah. Tu mimpi sida iya tu. Sapa sida iya ke peturun muan tu tadi? Au ari tadu tu tadi mih ari tadu iya nya peturun chabu datai ba muan tu tadi. Enda tau munuh tauka nginang nyimpan mayas. Nya kebuah peturun muan tu tadi lalu enda tau buya mayas tauka mali mayas sampai ke sehari tu, ku jerita. Laban jerita tu enda sigi jerita ti amat deh. Bisa iya. Pia mega nitihka cherita orang tuai, selalu amat orang meda mayas mayas rambai ba tuchung Bukit Kasai. Besai besai tubuh mayas nya, ku jerita. Sida ke kala meda deh. Nyu bebulu. Bulu iya baka bulu jelu mirah. Pirang deh. Kala meda jelu mirah kita? Pirang gaya bulu iya. Nyadi mayas tu selalu amat iya bemunyi didinga orang. Mayas tu mega selalu diambi orang mimpi. Iya nya madah kediri iya nan sigi tadu. Madah kediri iya nya sigi tadu. Tadu ke laki Geruda ke dinga kitai ba pun cherita tu tadi. Berengkah ari jerita tu meh semua peturun sida tadu tu tadi enda diasuh munuh mayas tauka ngayam tauka nyimpan mayas. Enggai ke sida iya lesi bebadi layar sulai. Utai tu sigi diambi sida dalam mimpi enda dasuh sekali-kali. Nya nyadi ke pantang purih pantih sida tadu tu. Tuchung Kasai mega nyadi ke rarung tuai ku jerita. Lalu ngelingi bukit nya muak ke batang ai nyadi pendam besai orang. Mayuh orang tuai ika danjung ngagai pendam nya. Siku ari tuai kitai Iban ke benama Baling sama mega dianjung ngagai pendam nya. Nyadi Baling tu nya meh ke diangkat ke penulis ika nulis jerita tu iya ke ngirum nya ngagai aku. Reti nya tadi aki iya pan sama dianjung ngagai pendam nya ga. Ba endur nya mega enda jauh ari nya bisi Wong Kasai enggau Lubok Ngemus. Endur nya mega selalu endur orang betapa, endur orang nampuk, endur orang miring minta tuah, minta limpah ngagai Petara aki ini lebih agi ngagai sida tadu tu tadi. Iya nya antu gerasi ke nguan tuchung Bukit Kasai nya deh. Enti bisi nasit, tau ga bulih utai bulih pengaruh tauka mimpi ditulung antu gerasi ari tuchung Bukit Kasai. Lalu ke diatu bilik muan tu tadi diibun ex-YB Sylvester Langit ba Engkaras Lubok Antu. Nyadi bisi dijerita maya nya tu utai kamai tu au. Minta ampun ku nyebut tu laban tu Enggai enda disebut ga laban tu pansa jerita nya. YB Langit tu suba maya iya agi idup aku tu agi sekula meh nya. Iya tu tadi bisi nyimpan mayas, nupi mayas. Nyadi mayas nya tadi diberi kaban iya Cina pia ku iya. Nyadi pengawa iya ke nyimpan mayas nya tadi enda sigi enda dasuh orang ditagang orang bala iya enda sigi madah magang-magang laban sida iya enda sigi mali mayas deh. Tang deh maya nya ku jerita SYB Langit tu enda entu ninga ke jaku orang iya laban iya nyu ngasai kediri udah masuk Kristian. Kira ke nadai pantang agi meh pia ku iya nya tadi. Tang meh enda mukai-mukai eh. Kira beberapa bulan udah iya nupi mayas ku jerita dia da ex-YB Sylvester Langit tu tadi lalu mati iya. Mati ba jalai alun. Iya nya labuh ngena kerita lebuh iya mansa Sungai Bui di menua Lubok Antu. Enti kita ke Lubok Antu bisi kita mansa siti jambatan, Jambatan Bui. Au nya iya meh endur nya iya. Nyadi tu meh nyadi kelalau purih pantih tadu nang sigi enda tau ngibun tauka nginang mayas. Siku ari anak XYB Langit tu nama iya Chabuk. Nitihka jerita ari penulis tu, Chabuk tu nang sigi ngangkatka nama Chabuk ke bejuluk Chabuk tuai dulu mungkal di Jabong. Jadi enggau jelembai indai ngelingkung. Chabuk tu nang sigi anak antu gerasi rana-rana ke benama Tadu ti mali diri nyadi mensia jadi enggau kitai Iban ke nama Geruda. Iya ke didinga ke kitai ari pun jerita Geruda tu tadi. Neh, amih jerita tu. Au. Uh, pia mega uh, nitih ke pansik ari penulis tu Pengulu Ngali iya nya ngari ke purih muan ari Batang Ai kala iya betemu enggau tuai rumah Tugang ari Engkeramut ngari ke pulih ngelingkung. Iya ke benama Bara ari menua Undup. Naka pengaga sida iya betemu maya nya ku jerita. Laban sida iya tetarik enda nyangka enda temu kini ke tunga ngelingkung tu tadi. Iya ke ngiga bini ngiga indu kain sungkit tengkelang adung. Lalu lu nadai berita tudah ngelingkung tu tadi. Nyadi sida ke betemu tu kira dalam taun 1970 suba ku jerita. Au lama ga sida iya tu tadi udah betemu au ngiga kaban belayan diri empu deh. Ari nya sida iya nanya ke nyabur enggau pengaruh ke diberi tadu ngagai anak iya ke benama Chabu. Nyabur dibai tugang tang pengaruh dibai lalu diibun ngali. Udah ngelingkungka belelang ngiga bini tu meh keterubah purih muan enggau purih ngelingkung tu betemu, ku jerita. Nyau ketujuh serak. Baru purih tu tadi uchu ambu sida iya nyu betemu baru. Berengkah ari tu mega purih muan enggau purih ngelingkung tu tadi lalu bambu diri menyadi betemu bebai pemai taja pan ngelama tu sida iya bebunuh. Bebunuh enggau pangan diri laban kena sabung raja deh, Raja Beruk lebih 100 taun. Kitai bemunsuh Iban sama Iban ketegal disabung Raja Beruk. Laban Raja Beruk nemu da maya nya deh, sida iya enda sigi enda ulih ngalahka Iban. Ari nya sida iya ngiga akal semina Iban aja ti ulih munuh Iban, ti ulih ngayau Iban. Maka nya ku iya, nya ke ngasuh kitai Iban tu tadi nyau bemunsuh, bebunuh, bekayau pangan diri. Maka nya ku iya. Nyadi tu nyu siti jerita ku tega. Kala kitai ninga jerita kayau buntu nganti kita kala ninga kala ninga tusi orang aaa tu siti jerita kitai Iban bebunuh ngelaban Iban di ulu Batang Ai din ketegal disabung Raja Beruk. Amat chai Raja Beruk maya nya neh. Kasih kitai Iban maya nya. Nyu bebunuh pangan diri bekayau pangan diri. Oh nya pulai baru ngagai jerita tu. Iya nya bui nasi enggau rachai tu tadi. Nang sigi antu gerasi iya. Antu gerasi. Nang sigi sebut antu. Sigi enda nemu mati sida iya. Sida iya mega nang sigi enda nemu tuai. Lalu meruan idup nguan menua Batang Ai enggau menua Batang Kepuas. Keba chabu sigi enda dasuh apai iya tadu ngayau ngagai menua Batang Kepuas laban din ne sigi bisi bala iya ke benama Merjang. Laban Merjang tu ne sigi orang ti tau ngalahka bulu chabu tu deh. Tang da maya nya munyi ke disebut munyi ke didinga kita sebedau tu chabu tu enda mending enda ninga ke jaku apai iya. Nyau ga nurun nurun ngayau ngagai menua Merjang ba Batang Mandai ulu Batang Kepuas nya deh. Nyadi meh nya meh tudah Chabok lalu mati dipelulung ke orang. Chabok apai Muan tauka apai Ngelingkung ke baru disebut aku tu tadi. Udah Chabok tu mati mati ngayau ba Batang Kepuas ngagai menua Merjang kin nadai ga orang madah Jelembai tu tadi. Belaki baru. Jelembai tauka disebut orang Indai Muan. Nama ditu Indai Muan tang menua tunga kami kia nyebut iya Indai Muam munyi ke sebut aku ba pun cherita tu tadi deh. Sungai Indai Muam. Wong Indai Muam. Bisi ka beberantu mimit ga endur nya. Amat ga engka nya ketegal jerita tu ga kini enda ga aku nemu. Enggai bula. Laban sigi purih orang berantu deh. Nyadi bilik muan tu tadi agi diibun meringai ba engkaras batang ai Lubok Antu ke diatu. Sepengudah jerita tu iya nya sepengudah Geruda nyadi anak umbung tuai kitai Iban. Mayuh tuai kitai Iban ke bukai tu tadi nunda pengawa. Ngumbung anak baka maja tu tadi ke ngumbung geruda. Guntur kala ngumbung anak iya puk di emperan. Baki ngumbung anak iya simba tauka sindung di tapang emperaja tauka tapang pungga di Batang Ai. Lasam dibuak engkelili pan kala ngumbung anak. Tang nitih ke jerita anak iya mati dempa nabau maya iya mandi lemai hari. Lalu langan kala ngumbung anak iya sendi. Nyadi jerita tu ditusi Meragan Ngali enggau Ugap ngagai Unggal Baling lalu dikirum iya ngagai aku ditusi ke aku ba ruai rumah panjai kitai tu. Nyah ambis mih. Datai ba tusun ti ke 15 jerita Geruda tu. Ambis mih. Udah tu nama enda jerita kitai neh. Aku agi giga ngiga jerita bisi ga unggal baling deka ngirum ka aku jerita bukai. Nyadi kitai sama nganti nyadi aku ngarap ka jerita tu udah ngerindang ati kita. Terima kasih sekali agi laban kita udah uhh nulung subscribe, meri komen lalu share link tu awak ke mayuh agi bala kitai sama-sama ninga ke jerita tuai lebih agi jerita ti amat-amat nyadi tang jerita nyelai baka tu. Rindu enda ninga neh jerita antu. Rindu ninga jerita antu mega tu neh. Aku rindu tang takut. Ila meh aku nusi ke kitai baru jerita ba ruai rumah panjai nya aja ari aku Malala. Terima kasih. Bye bye.